Kigin ni, April ni 5. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Late nambat 145, tang 1 pan tang 8. Topa lian hi, nakpi takin phat ding hi a, ama letna ngaihsut zawh ding hi lo hi. Late nambat 145, tang 3-na. A thulu, kha thu ah dongtuahna. Mi a tamzaw in ni khatin a phone uh 150 vei en hi. Tawmvei ngaihsun dih ve. Bang hiam khatin i lungsim hong la a, tua pen ei a ding hoih het lo hi. Hih pen Tristan Harris in zong na um hi. Tangpi thu kizakna social media lam hong tunpih setvan siamna lama minthang pen pawlkhat kidawkna movie ah amah na kihel hi. Tua movie sunga a thugen uh pen phatna lam sangin eite hihna taktak le tua movie zong hi pah, tangpi tuahkhak dongtuahna, The Social Dilemma cih sung bekbeka i awkcip vai phawnna lam hizaw hi. Aman, ko pen van le na bawlkhiat hi ung. Ko lunglut pen van le na tangkote kiangah kizuak ding cih leh tua dinga a kibawlte ka hi uh hi, ci hi. Eite pen thupi manpha i sakte ah i lungsim pia-in tua lungsim i piak van le nate a biabia i hi gige hi. Dongtuahna, dilemma cih kammal in na khat peuhpeuh a teel ding dinmun hong lak hi. I um kei phial zongin kha nuntakna zong tua dan dongtuahna i nei hi. Ka lungsim kua tungah, ahih kei leh bang tungah ka pia hiam ci-in nisim mahin teel kul mawk hi. Lam khatin ci leng, kua ahih kei leh bang ka bia hiam cih hong phawksak hi. Late laphuakpa in ama teel thu kiciantakin gen hi. Nisimin hong pahtawi-in a tawntungin nangma min kong phatphat ding hi. Tua a tang tawh kizomin a genna ah tua bang a cih theihna a hang om a, Topa lian hi, nakpi takin phat ding hi a, ama letna ngaihsut zawh ding hi lo hi, ci hi. Laphuakpa in Pasian letna bangmah tawh kiteh thei lo ci-in a lungsim tua takah a koih ngiat hi. Pasian le Pasian bekbek mah phat ding a kilawm hi. Thu ngen ahih kei leh Lai Siangtho sim hun tawh kilehbulhin bangin na lungsim hong la hiam? Setvan lam siamnate a biabia na suah loh nangin bangci danin kikhelna bawl ding na hiam? Kong it Pasian, nang bekbek phat dingin na kilawm hi. Tehpih ding kua dang om lo hi. Amen.